La Volzie. S'il est un nom bien doux fait par la poésie. Oh, dites, n'est-ce pas le nom de la Volzie? La Volzie, est-ce un fleuve au grand désir? Non. Mais avec un murmure aussi doux que son nom, un tout petit ruisseau coulant, visible à peine, un géant éthéré le boirait d'une haleine. Le nain vert obérant, jouant au bord des flots, sauterait par-dessus sans mouiller ses grelots. Mais j'aime la Volzie, ses bois noirs de mûres, et dans son lit de fleurs, ses bonds et ses murmures. Enfin, j'ai bien souvent, à l'ombre des buissons, dans le langage humain traduit ses vagues sons. Pauvre écolier rêveur, et qu'on disait sauvage, quand j'émiettais mon pain à l'oiseau du rivage, l'onde semblait me dire « Espère, au mauvais jour, Dieu te rendra ton pain. Dieu me le doit toujours. » C'était mon égérie et l'oracle prospère. Toutes mes douleurs jetaient ce mot « Espère. » Espère et chante, enfant dont le berceau trembla. Plus de frayeur. Camille et ta mère sont là. Moi, j'aurais apporté le chant de longs échos. Chimère. Le fossoyeur m'a pris Camille et ma mère. J'avais bien des amis ici-bas quand j'y vins. Bleu éclat parmi les roses de Provins. Du sommeil de la mort, du sommeil que j'en vis. Presque tous maintenant dorment. Et dans la vie, le chemin dont l'épine insulte à mes lambeaux, comme une voie antique abordée de tombeaux. Dans le pays des sourds, j'ai promené ma lyre. J'ai chanté sans écho, et, pris d'un noir délire, j'ai brisé mon luth. Puis de l'ivoire sacré, j'ai jeté les débris au vent, et j'ai pleuré. Pourtant, je te pardonne, ô ma Volzie. Et même, triste, tant j'ai besoin d'un confident qui m'aime, me parle avec douceur et me trompe, qu'avant de clore au jour mes yeux battus d'un si long vent, je vais faire à tes bords un saint pèlerinage, revoir tous les buissons si chers à mon jeune âge, dormir encore au bruit de tes roseaux chanteurs, et causer d'avenir avec tes flots menteurs.